তুমি 12 পাস করতে হইব। 12 পাসের আগে কিছু পাইতে না। হ্যাঁ, বুঝলি? এই হচ্ছে, হ্যাঁ, ও দিছে তোমার 10,000, আমরা 20,000 তোমার টাকা দিয়ে দিচ্ছি, আর 2 বছর যাবো। তুমি যে হোক, তোমার উদ্ধারের জন্য আমরা আছি। আমরা যেটা কথা দিছি, এটা মনে করো, আমরা কথা দিছি, দিছি, এই কথা। বাস, আমরা কথার বাইরে যেটা করতে পারতো না, আমরা কথাই দিই। বাস। Puila ang media rokno belai hambai ma yapharo. Ebong jara naitongnai, borokno ang chobani chibai yapharo. Bepar wngkha, kubui kubui no bo ekta chobani jagao bo thwijak kha. Obo bui jotono sijak, sara Tripura ni borok election declare wngmani horo bono bwtharjak kha. Jekhane 8:30 ni somoi bwtharjak kha, sara Tripura ni borok nukjak, TV o nukjak, ebong mobile o nukjak. Hinkhe ang nije kok bo ri kwlang kha. Tabuk ei poristiti o chini Maharaj Bubagra bo chubana hinphano bo tabuk o hao kwrwini karonwi bini bodla ang niji phaiwi, ang niji soyung phaiwi, ebong chini montri rokbo jotono tabuk Tripura hasteni phataro tongo. Boni bagwi ang niji borokno kok ri thangma hwnwi ang ma phaikha. Borokni bwskang, jeta borok chwng hino bujon hinwi, o bujon khainani bagwi borokni thani kwbangma obab wng mano, aboni bagwi chwng mairung bosta kwnwi twiwi phaiwi borokno yaphar phaikha, rang chwng 20,000 rang kwlangkha. Ang bai Knowledge ani bondhu bo 10,000 rikha, ang 10,000 rikha. Chwng borokno 20,000 rang kwlangkha. Borok jekhe phano o tabukni somoyo katina bagwi borokno chwng nainai, borokno chwng bo position o twlang manai, ebong borokno bo lama twi chwng saicho khai manai, TTAADC haphangni hoite. Chwng abo already bongno kok ri kwlangnai, ebong borokno chwng sao, jokhon sujuk manai, tokhono borokno chwng bo jagao, bo lamao chwng ri manai. Abo chwng Maharajno sanai, Bubagrano sanai, ebong chini dolno bo, ebong party ni leader rokno bo chwng sanai. Obo ang MDC hisabo, ang tini Halhali Asarambari ni MDC hisabo norok thani o kok sai khna. Abo ki sorkar phaikha eba khe ADC haphangni bwkhaktwi busu jotwi eba khe job rok rijakno eba khe chakri rijakno? Khwnakadi, ADC haphangni bisingo chwng jokhon nirbachon pai thanai, ADC haphango kwbangma job najaknai. Ebong chwng to chini police bill, 1200 bill already police o chwng recruit khaijaknai. Oro bwrwi bai chwla recruit khaijaknai. O jagao ebong onnono doptoro bo chwng nanani bagwi chwng chaitongnai. Tamni bagwi hinba phatarni jeta chini oro tabuk deputation o tongnai, borokno chwng rohorwi chini ADC haphangni wngwi, soyung haphangni wngwi chwng recruitment khainai. O somoio borokno chwng bo position o chwng ri manai, obo chwng nailainai ADC haphangno. Obo se kok.